عليكم خوتي و j'espère راكم bien وصحة فطوركم ان شاء الله. L'essentiel، دولة مولدوفا شاعت هذا العام التالي، ما كاش اللي كان يعرفها، mais شيعوها في les réseaux sociaux. راهم بزاف يحكوا على مولدوفا، وعندي دير لك فيزا مولدوفا، وعندي دير لك فيزا مولدوفا. خوتي، دوك ندخلوا في le site officiel تاع فيزا مولدوفا ونشوفوا est-ce que حنا les Algériens كاين possibilité باش نديبوزو فيزا مولدوفا ولا لا. خوتي، d'accord، نروحو جوجل خوتي، visa pour Moldavie، sélectionnez votre nationalité، نديرو Algérie، voilà، sélectionner un type de visa، une entrée valable 3 mois، nombre de voyageurs 1، date d'entrée en Moldavie، نديرو par exemple le 10 mai، و date de sortie نديرو le 17 mai، assurance 7 jours suivant. Je m'engage à envoyer des documents demandés، sachant que le Koweït peut réclamer d'autres documents. L'essentiel، نبعتو l'ambassade تاعهم جاي في الكويت. D'accord خاوتي، هنا tourisme، nom du voyageur par exemple كريم، prénom du voyageur ياسر، nationalité à la naissance. خاوتي، هادو اللي فيهم نجمة حمراء obligatoirement نجاوبو عليهم. نديرو algérien، nationalité algérienne، profession نديرو agent commercial par exemple، situation familiale نديرو célibataire، adresse résidence en Moldavie، قالك هنا دير l'hôtel تاعك. خاوتي، نديرو 9 street كريستوف شغله. هنا كي دير réservation d'hôtel دير l'adresse تاع l'hôtel راك مريزيرفي فيه. Avez-vous déjà été en Moldavie؟ Non. لهنايا le dossier قالك copie couleur de la page d'identité تاع ال passeport et photo d'identité récente en couleur، réservation d'hôtel، confirmation des vols هذاك télex، relevé de compte bancaire، صحة، attestation d'assurance. Les malheurs، les citoyens des pays suivants doivent fournir une lettre d'invitation délivrée par le bureau de la migration et de l'asile de la République de Moldavie خاوتي، ولا تكون عندك فيزا شنغن، visa valide par un État membre de l'Union européenne de l'espace Schengen. شكون اللي يدوموندو لهم invitation ولا فيزا شنغن؟ l'Afghanistan، l'Algérie، Bangladesh، Burkina Faso. L'essentiel، l'Algérie toujours داخله في la liste noire. Voilà خاوتي، c'est pour ça ما تزيدوش تسمعوا للناس كيقول لك Moldavie وديك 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 وما. كيما راك شفت خويا، ما نجموش حنا les Algériens نبوستيلو فيزا مولدوفا à part الا كانت عندنا invitation. خاوتي، invitation مين راح تجيبها؟ صح، l'invitation كنا نبحثوا ونفتشوا كاع نجمو نجيبو invitation، نخلصوها عند 5 ملايين هكا ولا، après ندفعوا فيزا يعطوك فيزا الكترونية تاع مولدوفا، بصح officiel يردوك من المطار. خويا، مولدوفا صعيبة بزاف، كما تعرفوا هي بوابه تاع اوروبا، donc صعيبة بزاف باش تجيب فيزا مولدوفا. وما تسمعوش الهضرة تاع les réseaux sociaux خاوتي، اللي راه يجي راه يهضر على les visas، اللي راه يجي راه يفتح قناة يقول لك فيزا سهلة وفيزا من وفيزا من. مولدوفا، البانيا، البوسنة والهرسك، الكوسوفو، مونتينيغرو، هاد الدول خاوتي ما يمدولكش فيزا، وكاع الا مدولك فيزا راهم يردوك من المطار وغيخطيكم منهم خوتي. كيما مولدوفا لازم لك مواطن مولدوفي ولا مقيم في مولدوفا باش يخرجك من المطار خوتي. والسلام عليكم.